Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ece'nin bahçeli evinde slime yapıyoruz. Evet. Benim isteğimle. Kimizin isteği? Evet. Ece ilk bence turuncu rengi de tabii. Ama ben pembe dökeceğim. Hadi birlikte. Şöyle ağzını. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa. Ece şuradan açılıyor. Tam da daha kolay olur. Şöyle aç. Tamam. Yes. Hadi. Hayır dur. İlk şeydir mi? İlk bunu dökelim. Çok güzel. İçin dibine kadar dök. Hiç kalmasın. Tabii bence en son dökelim. Şimdi dökmeyelim. Evet. Rengi falan kötü olur. Kaşık yok. Kaşık vardı burada, bir dakika. Ben bir anda yapıyorum. Ece sık sen. Herkes şunları ikisine. Birazcık ben Kaşık getireyim. bitti Ece. Kaşık getireyim. Ben bunları ne yapacağım? Bunları. Evet. Sen kaldır onları. Öylece. Giderek kaldır. Kaldır. Neredesin? Kaşıklar. En karanlık. Kaşıklar. Neredesin? Kaşıklar. Bak kaşıklar. Ah kaşıklar. Ya sesler Galatasaray'da. Şuradan odun parçasıyla yapalım. Şurada birazcık var. Yok şurada kaşıklar var. Kaşık. Babis. Abi. Ece baban şeyde. Arada. Şu. Evet arkadaşlar, ben de size dans yapıyorum. Şimdi. Arada Ben de işte. Ya illa kaşık mı olması lazım? Kaşık var. Sonra güzel kaşık karıştır. Ya kaşık var diye yapıyorum. Kaşık var. Evet. Aa! Güzel. Uçuyor. Bak uçmak için böyle yapıyorum. Ay yavrular çok güzel. Yok. Arkadaşıma kaşıklarını atış nerede yapıyor? Abi şu arkada var. Şurada. Güzel yapıyor. Abi. Abi ama Ay yanmıyor bu içine. Bunlara baksana mı yoksa? Buldum kaşık. Ben alıyorum. Gel hadi. Ben karıştırıyorum. Baba ne durumda Ece? Ne? Baba ne durumda? İyi, şu anda birazcık Senin sıktı. değil mi? Evet. Arkadaşlar ben de çok güzel. Çok turuncu. Değişik oldu. Arkadaşlar bakın. Abi cam turuncusu oldu. Şu dökelim şu anda. Şu anda dökmeyin bence. Kanka sıra mı dökeceğiz? Krem. Aldık. Ben artık katımı çıkaracağım. Öyle dökmüş. Kaşıkla aldık. Al. Kaşıkla aldık. Güzel değil mi? Yok. Bir şey olmaz. Kaşık almış mıyım? Bir kaşık al. Aldık. Karıştırıyorum. Sen malzemeleri dök, ben de karıştırayım. Bu sıra bunda mı? Ya ne kadar meraklısın ona. Hangisini döksek ben nereden bileyim? Şimdi şunu dökelim, sonra onu dökelim. Ya, çok güzel olmadı mı ya? Ay ya bakın arkadaşlar. Ya bunu ben nereye dökeceğim? Sen bunu dök, ben karıştırayım. Kırmıyorum, şöyle alacağız, ver. Bu da bir krem. Ben niye kaba döktüm onu da bilmiyorum. Çok büyüktü, ben de yarısı böyle biraz kaba dökeyim dedim. Bu inşallah tutar ha. Tutmazsa var ya.
Boşuna aldık. Yo hayır. Zaten tıraş şeyiyle olur. Zaten şeyimiz de var. Bu ne? O borak. Tutmak için. Yalnız tam bir slime şeyi oldu. Evet. Bir de rengi de büyük oldu. Evet. Şimdi sarıyı dökelim mi? Aç. Onu en son. Bu tutması için. Borak. Şimdi sarıyı dökelim. Arkandaki. Bırak. Bu değil. Sana Şimdi gel şuradan aç. Açılıyor mu? Çok zor açılıyor. Evet. Korkuyorum birden dökülecek diye. Şöyle. Al bakalım. Birazcık ben dökeyim biraz. Hadi. Ver bana. Dur bir şey yapacağım. Yapayım mı? Nasıl Dur. yapacaksın? Hayır biraz da ben dökeyim. Tam bir de karıştırırken ağırlaştı. Bu çok güzel bir renk oldu. Dur ağzını açalım biraz. Ay. Harika bir renk oldu. Turuncu oldu. Tam bir bu arada çok güzel turuncu ama. Evet. İyi ki bunu yapıyoruz şu anda. Hadi sıra ne? Tıraş. Peki. Tamam. Yani çok da dökme. Orta. Orta tamam. Orta. Çalkala önce. Ay bir şey. Umay bu videoyu izliyorsan bunu kaçırdın. Evet. Çok şey kaçırıyorsun May şu anda. Yani şu anda biz parka da belki çıkarız. Evet. Şu anda gelmeyeceğim diyerek çok şey kaçırdın. Versen bana da. Heh, geldi. Bana ver. Tamam. Oo. Ben karıştırdım. Krem şart oldu. O ne kadar güzel oldu bu arada. Evet. Arkadaşlar Diklerinde göster. birazcık varsa. Arkadaşlara göster. Arkadaşlar. Dakika. Arkadaşlar izleyebilirsiniz. Dur şunu. Ne kadar bir tam bir portakal şey. Şeker portakal oldu. Tam şeker portakal oldu bu arada. Tam şeker Azıcık portakalı. daha dökeceğim mi? Yok iyi bence. Şimdi geldik filmlere. Az dök. Ben en son dökerim. Ha, tam böyle oynanacak kıvama gelince. Dökelim bence. Bu ne kadar güzel oldu değil mi? Evet. Şimdi şuraya geldi. Bu arada Azıcık daha dökün. Azıcık daha. Hadi. Ama rengi solar şimdi. Tamam yeter. Böyle rengi solar ama. Arkadaşlar bence en son gösterelim. Bu arada istediğim renkten daha güzel oldu. Sıkma artık yeter. Hayır bir şey yapacağım. Elime bir şey yapacağım. Bakın. Çok güzel değil mi? Hayatımda ilk defa slime yapıyorum ve MyVG TV kanalında yapmak istedim. Bu kanalda yapmak istedim. Evet yapıyorum. Bu kanalında yapmak istedim çünkü Umay gelmediği için. Umay gelsin MyVG kanalında yapardım. Yani şu anda Umay her şeyi kaybetti. Evet Umay çok şey kaçırıyorsun şu anda. Mesela baksana biz şu anda bunu yapıyoruz. Tam şöyle bolorcuk yapacağız kocaman. Evet. Salıncak var. Hiç Umay buraya gelmiş miydi? Yani bak burada salıncak var. Park var. Şimdi Borak için bir bardak krem. Bir bardak su. Arkadaşlar bu arada şey kıvamı oldu. Krem şanti. Evet. Krem şanti yapıyoruz. Yemek isteyen hadi yiyin arkadaşlar. Birazcık su dökelim. Alıyor. Çok da Şimdi Borak dökebiliriz içine. Borak dökeceğiz. Boraksız zaten suyla karışıyor. Aa beni abartma. Abartmadım. Umarım dökülmez. Bayım. Krem şantinin tam kıvamında. Şu şöyle yıkma vermek istiyorum. Çünkü dökülürse çok fena olur. Benim çok zorundayım. Baba nasıl söylüyorsun? Burada poşet var. Poşetin içine dökülür. Evet şimdi kaşık
Ya. Ama o kadar mı? Neydi? Gerçi biri tutup orada olabilir. Ne oluyor şu anda? Şu an bunu suyla karıştırıyoruz. Borak. Şimdi bir tane kaşık lazım karıştıracağız. Başka bir kaşık daha lazım. Evet, senin boyun daha uzun. Bak şura aralara bak, orada kaşıklar vardır. Şu orta dolap var ya. Evet. Aralarına bak. Ah. Olmaz ki. Dersen gel ben yere sen kamerayı devral. Kamera olduğu yeri devral. Tamam. Evet. Kaçık. Karşı kardeş, karşı kardeş. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlar sizden bir yardım istiyorum. Hem benim kanalıma hem Elif'in kanalına 100 abone olur musunuz? Lütfen ama. Ondan sonra küseriz. Değil mi? Ve bir daha da sosyal karış video çekiyoruz. O sırada 20 yaşında ben TikTok'tan artık şunu da yapacağız mecbur. Şimdi boraks kıracağız. En önemli kısım bu arada. Ne çok fazla. Burada bu tutmazsa diye çok korkuyorum. Ay ya azıcık kalmış. Bu tutmazsa diye çok korkuyorum ben de. Umarım tutar. Allah'ım dua et, dua et. Ben dua bilmiyorum. Duaları hepsi ben. Allah'ım inşallah tutar de. Allah'ım inşallah tutar. Tutmazsa var ya. Yani boşa gidecek. Tutmazsa var ya. Her şey Bebek boşa gidecek. Tüm bebek boşa gidecek. Evet, al sana biraz karış. Ama tutuyor gibi bu arada. Evet. Sertleşiyor bayağı. Karşını döküyorum. Ben başıma fes Geçiyorum. Dökme. Hayır o. Desem lazım. Fes başıma. Fes başıma. Önce bir damla damla döktüm. Boraks ya bunun. Kızılış. Evet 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 oluyor. Geliyor. Ver sen bana. Gel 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 sen. Kızılışıyor yes. Ne oldu? Ben de zaten dediğim hep şey dedim. Anne lütfen slime alalım. Anne de hayır. Yarı doğal sevmiyorsun ben çok yapışkan diye. Şimdi biraz da slime döküyoruz. Boraks sıkacağım ama çok az. Yoksa katılaşır iyice. Evet. Dök. Çok gitti ama neyse. Karıştır. Oluyor, tutuyor. İyice karıştır onu. Elimlerle yıkayacağım. Yıkayacağım. Tutuyor. Yes. Yeah. Tutuyor. Çok iyi oldu. Artık karıştır. Ben azıcık sallasam. Tamam. Tutuyor. Çok iyi oldu. Yes. Ben bunu rengi kötü olursa diye de şey götürmüştüm. Pony'imden çıkmıştı ya boya. Onun boyasını getirmiştim eğer renk kötü olsa diye ama renk çok güzel oldu. O yüzden renk katmaya hiç gerek yok. O renk getirsene bakacağım nasıl bir şey. Sen bana alırsın. Çok iyi oldu bu arada. Bayıldım. Bunun iyice karışması lazım. İyice karışmazsa olmaz. Ya kaşık kopacak birazdan. Sarı dökeyim mi? Ne? İçin abi sarı. Tamam ya. Kapağını aç. Şurasını ters bir şekilde. Tam dibine girecek şekilde. Aç şimdi onu. Buraya aç. Şurada. Dur. Onda. Tamam açık şu anda. İçine. Dur. Gelmiyor. Geliyor geliyor. Geliyor. Tık tık. Tutuyor olacak. Tamam yeter. Bu yüzden hadi şuraya bir şey yazıyor.
Çok iyi oluyor. Efsane oluyor. İyice kaçması lazım. Bak. Babam bir çağırır mısın? Tutuyor. Birazcık sen borak tak tak diyorum. Çünkü çok katı oldu. Tamam. Biraz yapışkanlı. Biraz daha jel katalım. Ben pembe olur diye düşünüyordum. Bu renklerle. Daha asıl şey olmadı arkadaşlar. Sizden şu anda bunu görmüyorsunuz. Şimdi katınca çok güzel olacak ama. Ve bunu biz şimdi karışık yapınca bu iyice açılacak. Çok güzel olacak. Var çok şey kaçırdım valla. Şarkı istiyorum. Şarkı nedir? Girdim. Şarkı geliyor. Snap geliyor değil mi? Evet. Ay çok güzel. Oluyor, gerçekten oluyor. Hayalimiz gerçekleşti. Bunu biz şimdi ne yapacağız? Oynayacağız. Kocaman baloncuk yapalım şöyle. Önce çıksın da ortaya. Şey yapalım mı? Şöyle şuradan şurası. Abartma. Yaparız. Erkeklerimiz. Hayır, sen şöyle altta durarsın, ben şöyle hop yaparız. Bak oluyor. Oluyor, evet. Gerçekten oluyor. Tut da. Bunun iyice karışması gerekiyor. Seni gibi seni çok gördüm ve de hayır. Sesi gelmiyor hiç yok bay bay. Biraz daha bırak. Özür dilerim. Ortada da kaldım. Pardon. Yılan oyunu. Olur. Oluyor. Bilal alacağını sen karıştır. Ama gerçekten oluyor bu arada. Oluyor Bilal. Hayalimiz gerçekleşiyor. Hadi biraz daha karışması gerekiyor bunun. Oluyor bu arada. Ortada mı kaldı? Pardon. Biraz daha karıştır. Biraz daha karıştırırsak oluyor. Dur. Güzel oldu ama. Zor karışıyor. Nerede oynayalım? Yapalım da nerede oynayacağız? Ben karıştıramıyorum. Tamam. Oynayarak bu iyice karışır bu arada. Şimdi şunları kaldıralım. Onları nereye atacağız? Şuraya koyalım. Şimdilik. Kanka elimizi nerede yıkayacağız? Yıkarız birazdan. Yani daha şimdi elini slime önce elinizi iyice yapışacak ya. Sen al. Allah. Kabe'de hacıları huder Allah el gör. Evet arkadaşlar, size manzara gösteriyorum. Evet, şimdi sallanacağız. Allah. Evet. Alkış böyle ister. Ortada mı kal? Şu anda dönüyorum. Ortada mı kaldın? Pardon. Hadi şarkı söyle. Ben söylüyormuş gibi yapayım.
Abi tuttu. He? Tuttu. Tuttu mu? Tuttu evet. Harika. Oo, tuvamız da yapmış. Gel benim. Geliyorum. Ay kalkamıyorum. Biraz kaptanı sonra çıkaralım bence. Gerçekten harika olmuş. Hadi. Bayıldım. Kolunu sıva istersen. Sen de sıva. Dur ben senin için de sıvayım. Sıva benim elim slime oldu. Hayalimiz gerçekleşti. Şimdi dökelim. Dur. Önce iyice bir kıvama getirelim de öyle. Annemin örtüsü bay bay. Annem bunu slime bunun üstünde oynayın dedi. O yüzden bu yapış olacak. Ah başladım. Çok güzel. Ama önce bunu iyice bir oynayalım da şöyle. Aa çok değişik. Ama yapış. İyice bu. İyice oynayalım, iyice kıvamı gelsin sonra hiç yapışmayacak. Azıcık tıraş köpüğü katsaydık. İçine bence daha az bir şey tıraş köpüğü katalım. Şu örtünün üstüne koyabilirsin. Annem izin veriyor. Ay. Bunu iyice kıvama getirmemiz lazım. Getir tıraş köpüğünü içine katalım biraz. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum slime. Ama yalnız örtüde tutmamamız lazım yoksa yapışıyor örtüye. Acı. Ay hele şükür. At şunun içine. Şunun içinde. Koy içine. Tamam. Dur azıcık daha. Tamam. Ben yapayım. Orası da. Al. Şöyle hadi. Şu kabın içine sık da var. Bence bu çok iyi oldu. Hayatımda yaptığım en iyi slime. Ben hiç hayatımda slime de yapmadım. Slime ne kadar yapışkan bir şey olduğunu anlamış olduk. Şuna pofidik oldu işte. Ay! Tabii. Orada tam kıvamı oldu şimdi değil mi? İyice karıştır da iyice kıvamı gelsin. Böyle iyice sık. İyice kıvamı gelecek. Olmaya başladı. Evet olmaya başladı. Elimdeki hiçbir şey kalmadı. Benim de temizlendi. En tertemiz olmaya başladı. Demek ki taş köpek. YouTube açık Ali. Haberiniz olsun. Biliyorum. Arkadaşlar. Top gibi. Evet. Aa, çok güzel. Burada efsane oldu. Elimin yapışkanını aldı. Elimiz bedavadan yıkadı yani. Evet. Gerçekten benim hakkım üstüne tıraş köpüğü eksikmiş. Oldu. Tuttu mu slime? Tuttu. Tek renk yapmışsınız. Hayır hepsini kattık. Hepsini kattık Hayır, böyle oldu. renkler de yapsaydınız. Tek renk yapmadık ki. Hepsini kattık böyle renk oldu. Koltuklardan falan uzak tutuyoruz ama bak. Evet. Üstüne de dikkat edeceğim. Abo. Neyse. Annem zaten örtüyü bunun için verdi. Üstünde O bu oynayabiliyor. sorun değil de. Üstüne. Pıtır patlıyor bak. Evet slime yarısı benim yarısı senin olacak mı? Anne bunu ayırmayalım. Yapalım. Biz umarım mesela her şeyimizi ortak kılıyoruz. Mesela bir gün sende bir gün bende. Bir gün sende bir gün bende öyle yapalım. Tamam bugün bende olsun. Tamam. Bugün iki yarısı sende yarısı sende olsun. Yok. Şimdi slime kazalım hadi gel. Hepsini batır şöyle. Sim. Sim yapacağım. Dur bir dakika versene bir. Sesiyle. Böyle bir iyice şeyi de aldı. Benim elimin iyice şeyini aldı. Yapışkanını. Dur. Şimdi sim zamanı. Ya, ben de vereceğim. Tamam. Dur. Hadi bir yere. Mikrofon olsaydı yapardım.
Hadi şimdi zamanı. Şimdi zamanı hadi. Hayır dur. Nasıl yapacağız? Bomba oldu. Çok güzel oldu slime. Nasıl kaybetmeyelim. Sonsuza dek saklayalım. Önce onu önce bir şey yapalım böyle iyice esnetelim sonra. Tut şunu tut. Dur şunları çekelim. Bir şey oldu tablete. Aa bir geldi. Evet. Bizim de böyle koşuyor. Yes. Çok tatlı. Koltuklardan uzak tutun. Şuraya alın hadi. Dur. Beyler gel. Şöyle pozitif yapalım kocaman. Kocaman paraşüt yapalım hadi. Yavaş. Biz Gülsü'yle döndük de ya. Olmadı. Gülsü'nün de slime vardı. Sen gittiğinde getirdi. Yırtıldı. Dur. İyice esnememiş. İyice esnememiş. İyice esnemesi gerekiyor. Yavaş çek. Hızlı değil. Yavaş. Ece ödev yapacağız mı? Ben kitabımı getirdim. Ece kaç saat duracağız burada? Kaç saat duracağız baba? Çok duralı. Evet. Kaç 5'e kadar duralım. Bir de 6. İftar var 6'da. Hayır 7'de. Yok 6'da. Gel hadi bunu iyice esneseniz lazım. Çek. Öyle değil. Normal çek önce bir. Ha. Bir de kopuyor bu. Yazdan var. Saç kapı gerçekten yumuşatıyor ama. Ya içini ben yapayım. Tamam. Ortada ben şey yapacağım. Sen karşına hadi. Evet. Evet. Güzel. Sık ortasına. Tamam. Tamam hadi şimdi karıştırabilirsin Enes. Umay bu arada çok şey kaybetti. Evet. Hadi birlikte. Birlikte yapalım. Dur şöyle sarma. Heh. Şöyle. Tamam o sarması da kalsın. Sonra alırız. Örtü de nasıl bir örtüyse. Çabuk. Beyz oldu. Arkadaşlar beyin. Kendi beyzimi çıkarttım. Haberiniz olsun. Hadi arkadaşlar. Bu arada bu soğukladı bence. O yüzden şey yaptı. Hadi parçalandı. Ne parçalandı? Yok parçalanmadı. Hadi. Yalnız elim biraz fazla sıkıştı. Yalnız bu birazdan tıraş köpüğünden tutmayacak. Biliyor musun? Evet. Bazı etarlar ayıklıyor. Bak köpük tıraş. Köpük tıraş ne ya? Ay şey işte kaç bey. Kabe'de hacıları. Niye köpük sıktınız tekrar? Çünkü bu soğuk diyor. Soğuklarında da köpük sıkmam gerekiyor. Allah Allah. Öyle bir şey de var slime'larda. Öyle bir şey de var. Evet. Soğuklayınca köpük sıkman gerekiyor. Ne oldu şimdi köpük sıkınca? Bu tekrardan normal haline dönüyor. Dönecek. Evet. Senin tıraş köpüğünü de görüyorum bu arada. Annem verdi bana bunu. Annemin var ya. Ben senin başka tıraş köpüğünü alacaktım. Bu değil ben. Başkasını alacaktım. Annem verdi bunu. Yani şöyle bir ayıralım. Öyle yapmalı. Normal haline döndü ben. Baksana şuraya. Normal haline döndü. Orada çok güzel oldu. Canım seni çok seviyorum. Şimdi birazdan iyice ekleyeceğiz. Esin katacağız. Birazdan pide yapacağız. Pide mi? Ramazan pidesi. Kimlerle? Pide yaparız. Şöyle çok yaparız. Ha.
parmakları. Kabe'de hacıları huda var. Bakın. Hayatımda ilk defa bu kadar güzel güzel Ece yaptım. üstüne boya katalım mı? Katalım. Tamam. Benim boyalarımla katalım. Hadi. Bir şey nerede benim? Onu ben size çantanın içine koydum. Şu benim botumun altında. Hangi renk katalım? Ben pembe istiyorum. Ya da yok mor. Ver. Mor renk. Çok yaşa. Çok yaşamamış. Allah'ını sakın. Karıştır gibi olacak şimdi değil mi? Ama benim çok biraz kötü oldu. Çünkü esnemiyor. Ama esnetmemiz lazım. Evet, eksik bir şey mi kattık biz ya? Ha? Şurası esmiyor. Onu evet. Hadi. Aynı. Aynen. Esnemiyor. Ben biraz fazla bıraktım. Öyle mi? Aç. Aç ağzını. Aç ağzını. Al. Çok az. Minik. Seninki de ayrı, benimki de ayrı yapalım. Hadi. Bak flash kapısından da oluyor biliyor musun? Aç. Allah. Şimdi. İşte yarısı sende kalsın, yarısı bende kalsın. Hediye mi? Evet. Tamam. Burada çok kötü. Bunun içinde hocam. Belki fazla tıraş köpüğünden de olabilir. Çok fazla tıraş köpüğü. Katı olacak bir şey var mı? Yok. Ha. Neyse ya olsun. Yapabildiğimiz de kısmet. Yani. Aha. Hiç olamayabilir işte. Öyle şey de olur. Böyle rengine bayıldım. Tam bir tekrar bırakılır. Şimdi bunu ne kadar yakışır söylüyor musun? Simile. Parıl parıl parlar. Ama baksana ben sıktığımda hep böyle ayrı parçalara geliyor. İşte o şey ya o yüzden. Şimdi o iyice içine karışınca öyle olmayacak. Bana da öyle oluyor. Selam. Yaşa. Ay. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar benimkine bakın. Allah düşüyordu. Biraz sonra oynar. Bunu. Ben sana onu. Ay buz gibi. Benimki sıcak mı? Yok. Sıcak mı şu anda? Evet. Üşümüyorsunuz değil mi? Yok. Slime dedik. Biz onu demedik. He? Slime dedik biz. Hep soğuklu diye. Abi benimki olay gibi başladı. Çok yoruldu benim. Kıskan. Biraz Bu daha. da çok iyi geldi. Yanına yaklaştım ben. Çok güzel oldu. Evet bu çok güzel olmuş bak. Evet. Uzuyor mu? Şimdi tıraş köpüğü tam içinde erimedi. O yüzden sanırım. Tıraş köpüğü içine tam erince uzayacak. Ve içinde hala kalmış tıraş köpüğü var. Evet. Tam karıştıramadık. O yüzden oldu. Şimdi iyice karıştırınca olacak. Al kendi ya. Hayır bu benim de. Hani en son sen benimkini almıştın. Sonra değiştirmiştik. Değiş etmedim. Ben zaten senin gibi sıcak Şimdi diye. güzel kızım. Efendim? Güneşin şeyinin ışığın
kumandası vardı. Evet. Nerede gördün mü? Görmedim. En baştan. Ne zaman kayboldu? Bilmiyorum. Geçen hafta geldiğimizde buradaydı herhalde değil mi Ece? Evet. Ustalar geldi mi eve? Eve usta geldi mi? Yok. Gelmedi. Hadi olabilir ki o zaman. Bunu bulabilirsek bak oraya taktım Ece. Tamam. Gündüz oradan güneş şarj olacak. Ha. Buradan da kumandayla açabileceğiz. Buna gel gelelim. Oldu benim bu arada. Benim de açılıyor. Kumandası nerede? Ha, şimdi film zamanı. Herkes kendi slide'ına ne kadar isterse. Bakalım. Kremi sarımı. Hangisini istersin? Bana fark etmez. Ben ikisi de istiyorum. Bir tane seç. Bana fark etmez. Sen hangisini? Haftaya gidip buna 2 tane değil. Her pazar gelirim köye. Ben önce pide yapacağım, ondan sonra yapacağım. Baba, sana Ramazan pidesi hazırlıyorum. Ece, bu dökülmüyor. Aç ağzını iyice. Baba, hiç gel, Ramazan pidesi ye. Vay! Şimdi vereyim mi? Hayır. Açtım. Yani açtım. Hadi. Ece, şöyle katsana. Ece, hepsini katma. Hepsini katacağım ben. Ben katayım. Hepsini katayım. Yuh! Çok kattın kız. Hepsini katacağım. Çok iyi oldu. Az az döksene şöyle tuz gibi. Ya ben böyle güzel dökeceğim. Çok güzel oldu. Benim ve Ece slime'ı. Marketi çıktı. Şimdi de slime çıktı. Ben zaman diyorsun, evet. Marketimiz de var. Slime'ımız da var. Benim ve Ece slime. Yanlarında. Birazcık kötü oldu. Biraz daha katayım. Sarı parlarım. Hepsi döküldü. Doğru. Benimki de yapabilirsin. Ah! Yay el parmağımla. Dokunsana şöyle. Allah! Bir şey olmaz. Ne? Her yerim oldu. Bir şey olmaz. Toplarız geri. Alırız. Şöyle. Böyle dolayınca getir. Ah! Çiğ. Ah! Orada gelsen biraz fazla mı abarttın? Evet. Böyle nerede diyorsunuz falan döktüm. Ben hepsini döktüm ve gelsin oldu. Yalnız içinden sim çıkıyor bildiğin. Evet, bak şöyle açıyorsun, içinden sim çıkıyor bak. Evet. Ama iyice bir sıkalım da simleri falan gitsin. Ne kadar sert olmuş be. Evet. Biz çünkü birazcık fazla abarttık. Tıraş köpüğünü, o yüzden. Ben biraz krem katacağım. Kat hadi. Hadi. Yetiyor bak. Orada hiç böyle bu kadar mutlu görmedim. Ben de. Tıraş şimdi olduk, içinden bile sim çıkıyor. Bravo. Yumuşasın arkadan bence. Yumuşatır diye düşünüyorum. İnşallah. İnşallah. Abi benim parmaklarım hep içine gidiyor. Benim de. Mesela hemen tipe dokunuyor ben. Yalnız o biraz kötü oldu.
Ama çok güzel oldu ya. Ece saçı buna sim dökeli. Neye? Boş ver. Hem çok kötü hem çok güzel. Hiç istediğim gibi olmadı ama ben de yine de çok güzel oldu. Ay her bahçeye geldiğinde slime bu ya. Bahçeyi slime'larına dönüştüreceğim. Böyle slime'larına dönüştüreceğim. Diyorsun. Evet. Elime bak. Güzel oldu. Ben her yer kızıyor. Ama şeyler bak. Elime bak o bir. Ben de bir şimdi dökmekte hata yaptık. Önceden içine dökecektik. Daha güzel olacak. Evet. Şimdi her yer sim oldu. İçinden sim çıkıyor. Portuk oldu bu bildiğin. Gibi. Ya neyse ne yaptı? Portuk gibi oldu. Neyse ne yaptı? Güzeli slime'a. Birazdan gerçek merak etme. Öyle gidiyor. Evet öyle diyoruz. Birazdan daha reaction olacak da o yüzden. Krem döktük. O krem iyice içinde erimedi. Elimizi görsen. Kedidi. Erimedi. Bak vursak. O sensi olmuş. Şimdi benim birazdan benimki de olacak. Mesela değil mi oldu? Olur. Eğlenceli oldu böyle parça parça olunca. Abartma benler böyle sanki aşk tutmaz. Bayağı şey döktüm. Boş döktüm. Nasıl yapıştı? Diye düşünüyorum. Şurada hala yer var bu arada. Ne güzel saat oldu. Ne güzel oldu. Şimdi bizimde çok az var bu arada. Ben de. Turuncu. Hadi gelelim. Geliyor. Çok yavaş. Artık süreceğim. Var mı eğlenceli arkadaşlar? Arkadaşlar orada yastığı kaldı. Video devam ediyor. Ya kalk. Ebe bakın arkadaşlar. Ne olmuş? Emdaş fazlası. Tabii yok taşıma da gelmiş. Yok yüzde birkaç tane. Parıl parıl parlıyoruz diyor. Altan. Bence evde de slime yapmalıyız. Bu bir şey ediyor musun? Hayır. Niye? Ben birazcık da pembiş yapacağım. Yani Umar her şeyi kaçırdı değil mi? Evet. Şu ana kadar. Umar hani bu videoyu izliyorsan var ya çok şey kaçırıyorsun. Ama Umar da neden gelmedi ki? Aa bak şey oldu sanki. Hani Barbie'lerin vücudu olur ya. Dokuzu şöyle oldu. Dokun. Aa evet. I'm Barbie. Heh. Şimdi benimki de tuttu. Devam ediyor. Şimdi başka bir şey katmayacağım. Direkt oynayacağım. Çok güzel olmadı. Hayatımın en iyi slime dermişim. Çünkü hayatımda zaten ilk defa slime yaptım. Ve hayatımda ilk defa slime. İlk, en güzel slime'ı.
Bir kere yapmıştım ben. Slime ama biraz kötü olmuştu yani. Çok kuru olmuştu. Bu daha güzel oldu. Benimkini yapar mısın? Al sen biraz zor oyna ben seni söyleyeyim. Ne kadar sıcak. Benimki soğuk mu sıcak? Benimki soğuk. Ne kadar sıcak. Yalnız biraz bir grisin geldi slime'a. Hı? Evet. Ne sarı geldi. Aa benim olmuş yalnız. Ne olmuş ki? Orası şimdi uzayacak ha. Ben böyle paraşüt olacak hale geldi. Ve ben birazdan çıkartacağım böyle çıkır çıkır. Al. Olmuş seninki. Ama hep parça parça. Evet. Katılaşacak. Katılaşacak gibi katacağız. Bilmiyorum. Borak. Olur. Ama bu sefer de çok... Hayır tozu da katalım. Tozu da. Tozu katalım evet. Hadi çabuk. Ben kaşık alayım. Kaşık alayım ben. Ama arkadan bugün ne olacağını bilmiyorum. Evet. Ha Borak nerede? Çantaya koydum bizim ağzını bağlayıp. Burası ne yapıyor? Katılaştırıyor mu? Evet. Yani Daha daha su böyle... katır mısın? Ha? Su katır mısın? Katılaştırmıyor. Daha böyle uzun olmasını sağlıyor. Yani tutmadı mı? Daha böyle tutuyor. Su iyice sıvılaştırır. Yani daha parça parça oluştu. Açık. Kim döküyor? Ben döküyorum. Tuz gibi sanki. Sen de dök. Ne oldu? Havada biraz ıslak mı diyorum. Çok az. Şöyle elimizle kendimi ıslak diyorum. Olur bence. Yalnız bu hiçbir işe yaramayacak gibi geldi bana. Bilmiyorum soğuk olduğundan da olabilir bu arada. Ya biraz sobanın yanında şey yapalım. Sobaya tutalım da. Bir soğuk olduğunda ıslarlar böyle oluyor. Ben çok sıcağım. Ay bu da sıcak oldu. Burası çok sıcak. Bir tane yani böyle oldu. Soğukta. Ama görüyorum. Ben görüyorum ben de. Buradan beni de atacağım. Belki böyle olmuş. Belki böyle sıcak çıktı. Evet. Yanlış. Al. Ay. Ay yandı. Ateşim çıktı. O çok iyi yandı ya. Bak ateşim var. Oo, Ece her yeri sim yaptı. Dokunma sağa sola. Adam saç yabancı her yeri sim. Ne lazımsa ben getireyim. Söyleyin. Ben getireyim çantalarınızdan. Bir şey lazım değil şu an. Ben iyi de. Ama sıcaklaştıkça daha iyi olmalı. Ece. Arkadaşlar. Ay. Ece sim geliyor mu? Bakalım mı? Sıkıntı.
Şu mu? Bak şu ucuyu kattım. Orada. Birazcık katmadım. Şöyle yayacağım etrafını. Yapıştırması için parça pinçik oldu. Böyle benim rengim çok acık, senin rengin çok koyu. Vallahi çok kötü oldu. Hadi ilk slime'ımıza göre çok iyi oldu. Evet, ilk slime'ına göre. Bu ne oldu böyle ya? Aklıma fikir geldi. Ne? Bunu tutturmak için de. Bunu şey yapalım. Bu slime eğitelim. Abartma. Ondan sonra koyalım. Evet. Mesela şu kabın içine bunları koyacağız. Üstüne koyacağız. Bir de 2 dakika falan olacak. Sonra yine yapacağız. Olur mu? Bilemedim. Deneyelim. Olur aslında ama. Deneyelim. Bunun içinde olur. Tamam, deneyelim mi? Çünkü soğukladığı için de olabilir. Hadi. Hadi gidelim. Şarttaki benim de, şarttaki de senin. Biz de yiyelim bari bir şeyler. Güzel. Bir şeyler yiyelim. Elini yapalım. Sen de yiyelim. Peki şu kapıyı bir açar mısınız? Kolumu açalım. Kolumu açamıyorum. Çok ben. Kızım ne yaptınız bunu? Kim koydu bunun üstüne? Abi! Aa, o nasıl öyle? Ya aşkım o soba yani değil mi? Topla. Çok sıcaklıksın diye koydum. Kızım onun üstü şey gibi sıcak. Şapşallar sizi. Benimki olmuş. Şapşallar sizi. Ben bu yüzden sevmiyorum bu slime'ı. Karıştır şunun içine. Karşı. Ne oldu? Uyadı. İyi misin babiş? Dokunma sakın ona. Tamam, dokunmadım zaten. Oo gitti. İyi misin babiş? Ne oldu? Tamam. Tamam. Kopmadı değil mi hamur? Yok kopma. Sesler de bayağı tutuyormuş. Bunu anlamış olduk. Evet. Yeni koymuştu. Evet. Neden oldu? Bak senin. Şimdi soba bunun üstü sıcak olur. Plastik sıcak koyulunca ne olur? Erir. Genellikle erir. Böyle.
Ah. Şey yaptı mı şu? Soğudu mu? Neyse bu zaten hiç işimize yarayacak bir şey değil artık. Bu ne içinde de? Neyin içinde bekletebiliriz ki? Biraz dışarı koysak iyi olur. Dışarısı soğuk da. Bence dışarı koysak iyi olur. Diye. Peki nasıl olmuş? Benimki hala olmadı. Verir misin onu? Evet. Olur böyle. Aslında babayı Evet. dışarı koyalım o zaman. Bir tane kabın içinde. Evet. Biz bunu dışarı koyalım. Biraz bir şeyler yiyelim sonra devam edelim. Hadi. Arkadaşlar koyalım ya. Arkadaşlar orada yer vardı. Az önce ısırıyordunuz. Şimdi ne yaptınız? Şimdi ısırmadı da o yüzden yapışması için soğuk. Allah Allah. Evet. Yapışması için soğuk. Ben sonra neden yapayım? Sonra soğuk oldu. Donunca yine sıcaklayacak. Şimdi bu nereye koyalım? Hadi yapışması. Sobanın üstüne koymayın da. Sizin köy neresi? Karşıyla. İsmi ne köyün? Kayı mı? Emirler mi? Orada Emirler köyü var. Kayı köyü var. Burası mı? Ne? Biz bu köydeyiz. Bizim köyümüz Kayı Mahallesi. Burası Mustafa abim yani. Tanıyorum ben. O bir şeyi tutar mısın? Ben birbirimize bir test verdiler. Tamam. Hadi. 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 Tamam. Havlu var, şuna koyayım. Bir de bak. Ayağımı. Çok kurama. Atat oradan ne kadar? Evet, şunları yiyelim. Aa, videodaymışız ilk defa. Fark etmedim. Görüşmek üzere. Görüşürüz de benim. Görüşürüz.